La noche se partió como una vasija antigua cuando un grito rasgó el valle, y un nombre sagrado fue pronunciado donde jamás debía oírse. El viento trajo olor a copal y a barro roto. Lucía caminó hacia la plaza con el corazón encogido. Don Rodrigo dijo: «No mires atrás si escuchas cadenas». Las montañas respondieron con ecos como huesos golpeados. Diego apretó el saco de cuero y fingió calma, pero su sombra temblaba. Mateo sonrió con orgullo ajeno y murmuró que nada podía dañarlos. La comunidad se agrupó con ojos de rebaño acorralado. Un niño soltó un sollozo que apagó a los grillos. Lucía recordó la promesa rota de su madre y una vergüenza enterrada. Don Rodrigo dijo: «El espíritu castiga a los traidores, no a los que piden perdón». Entonces crujió la piedra del santuario y una grieta negra bebió la luna. La voz, sin cuerpo, pasó entre los naranjos como cuchilla. Diego dijo: «No fue nada, solo un cuento». La campana sonó sola, y el nombre prohibido volvió a oírse, más cercano. Lucía apretó los puños y decidió no huir. El silencio posterior pesó como un juicio. Lucía notó que la grieta tenía el mismo trazo que una marca de su infancia. Don Rodrigo dijo: «Se ha roto el pacto del río». La gente retrocedió como si el suelo quemara. Mateo dijo: «No inventes maldiciones viejas para asustar a niños». El aire olía a metal y lluvia lejana. Diego bajó la vista, pero sus manos traicionaron culpa. La voz sin dueño volvió, más baja como promesa. Lucía recordó una noche en que su madre le pidió no jurar por los ancestros. Carmen murmuró una oración y tapó la imagen con su chal. Don Rodrigo dijo: «El espíritu demanda equilibrio, no sangre ciega». La campana dio un golpe seco, y el reflejo de la luna se quebró en el charco. Lucía sintió que la vergüenza de su linaje ardía, pero la sostuvo. El viento trajo desde el barranco un susurro de cadenas. Diego dijo: «No me miréis como si yo hubiese pedido esto». El polvo se levantó y reveló huellas que no eran humanas. La grieta respiró. La noticia corrió por las casas como incendio en espino, puertas medio abiertas, ojos detrás de cortinas. Lucía buscó respuestas entre reliquias de barro. Don Rodrigo dijo: «Tu madre selló una deuda con agua». El recuerdo mordió como sal en herida. Mateo dijo: «Las deudas son para los vivos, no para sombras». Un murmullo de reprobación subió y cayó. Diego evitó el altar, pero su sombra se inclinó hacia él. Lucía sostuvo un fragmento con la marca familiar. Sintió que el espíritu la miraba sin odio, solo con medida. Don Rodrigo dijo: «Quien toma lo sagrado sin permiso ofrece su nombre a cambio». La frase dejó al pueblo sin aliento. Lucía apretó los dientes y habló con firmeza. Lucía dijo: «Yo devolveré lo roto». La brisa agrietó una vela y perfumó el aire con resina. El nombre prohibido cruzó la plaza con suavidad cruel. El río respondió con un rumor que parecía risa. El consejo se improvisó en la plaza con bancos viejos. Puntos, pum. La comunidad formó un círculo desigual. Carmen dijo: «Que hable quien sabe». Don Rodrigo apoyó el bastón en la grieta. Don Rodrigo dijo: «El río guarda juramentos y devuelve traiciones». Mateo resopló con impaciencia fingida. Diego tragó saliva y miró el saco con terror. Lucía notó que la grieta seguía su pulso. Un perro aulló hacia el barranco y el eco trajo cadenas. Lucía dijo: «Si el equilibrio se paga con actos, haré el primero». Un murmullo de esperanza tembló sin confianza. Don Rodrigo dijo: «El espíritu escucha cuando el orgullo calla». La campana no sonó, pero el aire vibró como si lo hiciera. Mateo dijo: «Que hable también el acusado». Los ojos giraron hacia Diego con filo. El sol, aún débil, no calentó a nadie. La grieta respiró otra vez más hondo. Diego habló con voz rota. Diego dijo: «Tomé el ídolo para venderlo. Creí que era inofensivo». El murmullo se volvió cuchillo. Lucía sintió rabia y compasión pelear en su pecho. Don Rodrigo dijo: «La culpa reclama reparación, no teatro».
Mateo chasqueó la lengua y ocultó una sonrisa. La grieta mostró un brillo verde, como río en sombra. Carmen dijo, devuelve lo tomado y pide perdón. Diego alzó el ídolo, pero sus dedos no quisieron soltarlo. El aire se tensó como cuerda de arco. Lucía dijo, yo lo llevaré al agua. El nombre prohibido sonó por tercera vez y la campana respondió. Un golpe seco cruzó el valle como sentencia. Los pájaros se callaron. Don Rodrigo dijo, el espíritu ha aceptado el primer paso. El pueblo respiró a medias, sabiendo que el precio real aún no se había dicho. El amanecer llegó sin música, solo con ese silencio que pesa como deuda en la lengua. Lucía llevó el ídolo envuelto y sintió que el pulso de la piedra respondía al suyo. Don Rodrigo dijo, camina recta, no nombres al río hasta el borde. La gente abrió paso como si temiera rozar la vergüenza ajena. Diego siguió unos pasos detrás, con ojos hundidos, y el cuero del saco crujió como confesión. Mateo dijo, que aprendan los cobardes que los mitos solo muerden si les pones la mano. El viento del barranco olía a hierro y a musgo viejo. Lucía recordó el canto que su madre apagó con lágrimas cuando ella era niña, y supo que la historia seguía abierta. Don Rodrigo dijo, el espíritu pesa acciones, no palabras. La grieta del santuario latía en la memoria del suelo como si el valle tuviera corazón. Diego dijo, yo devolveré mi nombre si es preciso. Lucía no miró atrás, y el aire, por fin, se movió como si diera permiso. En la curva donde empieza el descenso, don Rodrigo marcó el suelo con el bastón, y todos callaron. Don Rodrigo dijo, aquí se escuchan los juramentos como si fueran piedras cayendo. Lucía apartó el velo del ídolo, y vio vetas verdes como agua encerrada. Diego dijo, tomé lo que creí muerto, y he descubierto que respira. El barranco devolvió un zumbido que parecía reírse sin dientes. Mateo dijo, no haremos teatro en un arroyo, volved a la plaza. Pero su voz perdió filo ante el rumor del agua profunda. Lucía habló en voz baja, midiendo cada sílaba como grano de sal. Lucía dijo, no pido piedad, pido equilibrio. El viento agitó los naranjos lejanos y el eco trajo cadenas suaves. Don Rodrigo dijo, quien devuelve lo sagrado, devuelve también su sombra. Entonces el sol rompió la niebla y el río mostró su espalda de vidrio herido. El descenso fue un rosario de piedras resbaladizas y respiraciones contenidas. Carmen apareció por el sendero con un cuenco de copal encendido. Carmen dijo, no se baja sin memoria. El humo dibujó espirales que buscaron la grieta del agua. Diego tropezó y juró entre dientes, y el río respondió con un golpe hueco en las rocas. Tanto vio malasó a la beataradcare, hueco en las rocas. Mateo dijo, que el humo no os nuble la razón. Lucía sostuvo el ídolo como si contuviera el latido ajeno, y sintió el recuerdo de su madre tocarle la nuca. Don Rodrigo dijo, cuando el nombre prohibido se dijo, el valle escuchó, y ahora exige pago. El aire se espesó de resina y silencio tenso. Lucía dijo, que me vea de frente quien castiga. Entonces un frío antiguo, sin maldad ni consuelo, cruzó como cuchillo limpio, y la orilla vibró. A la orilla, el agua parecía esperar como un animal entrenado. Don Rodrigo dijo, no arrojes, entrega. Lucía avanzó hasta mojar los tobillos y el frío la mordió con dientes de vidrio. Diego dijo, déjame hacerlo yo, pero sus manos no obedecieron. Carmen sopló el copal y el humo cubrió el jade con un velo. Mateo dijo, si el río quiere justicia, que la tome sin teatro. Lucía elevó el ídolo hacia el reflejo partido del cielo. Lucía dijo, devuelvo lo roto y mi nombre si hace falta. El murmullo cambió de tono, grave y paciente, y por un instante todo pareció inclinarse. Don Rodrigo dijo, que el equilibrio vuelva por el camino que llegó. El agua tocó la piedra y la sostuvo como si reconociera a un pariente. Cuando el Heid besó la corriente, un sonido viejo, ajeno a la garganta humana, resonó en la bóveda del barranco. Lucía no apartó la vista. La piedra se hundió despacio, como si el agua pensara. Diego dijo, perdón,
y la palabra cayó pesada, sin adornos. Carmen dejó el cuenco y se llevó una mano al corazón. Mateo dijo, ya basta de fábulas, pero su voz llegó corta, como cansada. Don Rodrigo dijo, el río ha aceptado la ofrenda. Entonces, la corriente devolvió una cinta de juncos trenzados que no había antes. Lucía la recogió con respeto y supo que no era premio, sino tarea. El viento del valle cambió de dirección y los naranjos callaron. La vergüenza no se había ido, pero ya tenía camino. Lucía dijo, seguiré hasta la verdad. De vuelta en la plaza, el rumor del río siguió pegado a los oídos como una orden. La grieta del santuario había cambiado, respiraba más lento. Don Rodrigo dijo, cada ofrenda abre una puerta distinta. Lucía ató la cinta de juncos al bastón y el nudo pareció aprender su mano. Diego dijo, diré todo, incluso lo que no sé decir. Carmen colocó nuevas velas y el humo dibujó espirales hacia la torre. Mateo dijo, si el espíritu quiere más, que lo pida sin acertijos. Un silencio pesado se sentó entre todos, sin sitio cómodo. Lucía recordó la marca de su infancia, igual a la grieta, y la memoria dolió como piedra en el zapato. Don Rodrigo dijo, no busques venganza, busca medida. La campana, quieta, dejó una vibración leve en el aire, como un consejo que aún no encuentra voz. La cinta señaló el norte como aguja obediente. Don Rodrigo dijo, el linaje roto nace donde el río pierde nombre. Lucía entendió que debía cruzar el olivar viejo. Diego dijo, iré contigo, aunque solo sea para cargar con mi culpa. Carmen ofreció pan y sal, porque siempre se viaja mejor con cosas simples. Mateo dijo, la culpa es teatro si no se paga en silencio. La comunidad abrió una calle de ojos, mitad juicio, mitad alivio. Lucía respiró hondo y subió la mirada hacia las montañas que parecían escuchar. Don Rodrigo dijo, habrá señales, pero no compres todas. El viento sopló desde el norte y trajo un olor a agua estancada. La grita del santuario sonó como una cuerda que se tensa a lo lejos. Entre olivos, el mundo se volvió susurro. Las hojas hablaron con un idioma de plata. Lucía siguió la tensión de la cinta, que tiraba como pez en hilo fino. Un tío. Diego dijo, antes de tomar el ídolo, alguien me dijo que el santuario estaba vacío. Mateo no estaba, pero su sombra parecía caminar con ellos. Don Rodrigo dijo, las mentiras tienen pies cortos, pero llegan antes pantosei. Un cuervo cruzó bajo y dejó caer una pluma oscura sobre el camino. Lucía dijo, si hubo traición, que salga a la luz sin esperar perdón. El cielo se abrió un dedo y dejó entrar un rayo frío. El olivar olió a lluvia, a metal, a memoria húmeda. La cinta se quedó rígida, apuntando a una hondonada donde el suelo guardaba un secreto. La hondonada mostraba tierra removida y un círculo de piedras mal tapado. Don Rodrigo dijo, aquí se quebró el juramento. Lucía apartó ramas con cuidado como si tocara huesos. Diego dijo, no fui yo quien cavó. El aire estaba más frío que la sombra. Carmen no estaba, pero su oración parecía oírse. Lucía dijo, si escondisteis el rostro del espíritu, hoy lo miraremos. Un murmullo de agua, sin río a la vista, les rodeó como túnel. Don Rodrigo dijo, nombra solo lo que veas, no inventes. Entonces aparecieron cuentas de jade, iguales al ídolo, metidas en un saco nuevo. La cinta tembló como si quisiera huir. Y del olivar llegó un paso conocido. Mateo apareció entre olivos con sonrisa corta, como filo guardado. Mateo dijo, buscáis fantasmas para cubrir vergüenzas. Don Rodrigo no apartó la vista del saco. Don Rodrigo dijo, los jades no se plantan solos. Diego dio un paso, pero la tierra pareció advertirle. Lucía dijo, nombra tu parte y el espíritu nombrará la suya. El viento apagó el poco sol que quedaba. Mateo dijo, tomé lo que el pueblo abandonó. La frase cayó como piedra en pozo. La cinta de juncos vibró y un rumor de cadenas cruzó bajo las raíces. Don Rodrigo dijo, no hay enemigo más hondo que el que comparte sangre del valle. Lucía sintió que la leyenda respiraba justo detrás de su hombro
esperando el siguiente nombre. El olivar guardó el aliento cuando Mateo se acercó al círculo de piedras. Sus ojos tenían brillo de acero frío. Don Rodrigo dijo: «No niegues lo que la tierra ya nombró». Mateo sonrió como quien oculta una llave rota. Diego dijo: «Alguien me aseguró que nada quedaba en el santuario». El viento movió la cinta de juncos como veleta obediente. Lucía escuchó el río dentro del suelo. Lucía dijo: «Esa voz tenía tu acento». Mateo elevó el mentón, pero su pulso habló en la garganta. Carmen llegó sin ruido y puso sal junto a las cuentas. Carmen dijo: «La sal separa mentira de promesa». El olivar crujió con un quejido viejo. Don Rodrigo dijo: «Quien roba al espíritu, se roba a sí mismo». La sombra de Mateo se alargó hacia la hondonada como confesión. La cinta apuntó directo al pecho de Lucía y luego a la hondonada. El aire olía a agua vieja. Don Rodrigo dijo: «El ídolo reconoce sangre». Lucía recordó la marca en su piel de niña. Carmen dijo: «Tu madre no escondió vergüenza, guardó un juramento». Diego bajó la vista con culpa en los nudillos. Mateo dijo: «Todo pueblo necesita un villano para dormir». La tierra respondió con un latido frío. ¿Qué? Lucía dijo: «Mi linaje no te sirve de coartada». Don Rodrigo dijo: «El objeto sagrado pertenece a su casa desde antes del olvido». El viento trajo cadenas suaves como lluvia fina. La verdad se mostró como piedra húmeda bajo hoja. Mateo perdió la sonrisa y recuperó los colmillos. El aire se partió con un sonido de campana sumergida. La figura del espíritu surgió como niebla con rostro. Sus ojos eran tormenta contenida. Don Rodrigo dijo: «No viene a destruir, viene a medir». Mateo retrocedió un paso, pero el olivar no le dejó salida. Diego dijo: «Yo traje la falta al pueblo». El espíritu no miró a Diego, miró a Lucía, y fue como si el valle se inclinara. Lucía dijo: «Devuelvo lo que me pertenece al nombre de quienes juraron». Carmen susurró una oración que sabía a río. La hondonada tembló y dejó escapar un hilo de agua. Don Rodrigo dijo: «La deuda fue de la casa, no de la niña». El silencio aceptó la frase como sentencia. La revelación se abrió como un libro húmedo. Don Rodrigo dijo: «Tu madre juró custodiar el ídolo hasta que el río hablara». Lucía tragó el nudo de los años. Carmen dijo: «El juramento se rompió cuando alguien vendió su nombre». Diego asintió con dolor y señaló a Mateo con silencio. Mateo dijo: «El pueblo debía comer, y la piedra no da pan». El espíritu habló sin sonido y todos entendieron. La traición no era hambre, era vanidad. Lucía dijo: «No busco castigo ciego». El olivar dejó caer lluvia sin nube. Don Rodrigo dijo: «La medida pide que devuelvas y que guíes». La cinta se aflojó y eligió el norte de nuevo. El valle respiró una tregua corta. El giro partió la historia en dos. El ídolo era guardián y herencia. Lucía era la llave. Don Rodrigo dijo: «Si guías, el espíritu pesará al traidor sin matar al pueblo». Mateo escupió al suelo y perdió brillo. Diego dijo: «Yo ayudaré a reparar el cauce». Carmen sacó un paño con símbolos de agua. Carmen dijo: «Volved al santuario antes del anochecer». El espíritu retrocedió hacia la bruma y dejó una luz en la cinta. Lucía dijo: «Aceptaré el peso, no para limpiar mi nombre, sino para cerrar la herida». El olivar respondió con un murmullo de raíces satisfechas. La marcha hacia el valle comenzó con un silencio nuevo. El santuario los recibió con el cielo hecho carbón. La grieta respiraba hondo. Don Rodrigo dijo: «Hoy se decide el peso». Lucía colocó la cinta sobre la piedra y el jade del río respondió desde abajo. Diego dijo: «Perdón no borra, pero sostiene». La campana no sonó, pero el aire vibró como una cuerda tensada. Carmen dijo: «Traed agua en silencio». Mateo se quedó en la sombra con los dientes apretados. Lucía dijo: «No escaparás del nombre que pronunciamos». El viento del barranco subió como animal y la noche se adelantó 2 pasos.
El espíritu se formó detrás del altar como columna de bruma. Don Rodrigo dijo: el equilibrio exige un acto y una verdad. El valle inclinó la cabeza. La lluvia comenzó con gotas pesadas, como sílabas antiguas. Carmen dijo: el agua recuerda mejor que nosotros. Lucía sostuvo el bastón y la cinta se encendió con un brillo tenue. Diego dijo: yo robé por miedo a ser nadie. Mateo rió sin risa y miró el borde del valle. Don Rodrigo dijo: nombrad la parte oculta. El espíritu giró el rostro de niebla hacia Mateo. Lucía dijo: fuiste tú quien me mostró el santuario vacío. La palabra quedó fija en el aire como clavo. Mateo dijo: si el mundo es de los audaces, yo reclamé lo que nadie cuidó. La grieta respondió con un fulgor verde, frío y severo. El trueno partió el cielo y puso un borde de plata en los rostros contocundio. Don Rodrigo dijo: no habrá sangre si hay medida. Carmen sostuvo el cuenco bajo la lluvia. Diego dijo: devuelvo mis pasos al río. Lucía avanzó hacia Mateo con calma de filo cubierto. Lucía dijo: no vine a hundirte, vine a mostrar el espejo. Mateo tembló sin querer y miró sus propias manos. El espíritu hizo sonar cadenas en un silencio imposible. Don Rodrigo dijo: entrégalo escondido y nombra tu ambición. Mateo dijo: quise ser el que mandaba donde nadie me veía. La grieta se cerró un dedo, como si aceptara una sílaba. Mateo abrió el saco y dejó caer las cuentas de jade. Sonaron como huesos limpios. Carmen dijo: el agua se apacigua si la miras sin orgullo. Diego recogió una cuenta y la puso junto a la grieta. Don Rodrigo dijo: falta la palabra que cierra la deuda. Lucía miró al espíritu y no sintió miedo. Lucía dijo: devuelvo el juramento con mi cuidado y con mi nombre. La lluvia bajó un tono. Mateo dijo: acepto el juicio del valle, sin máscaras punto. El espíritu inclinó la cabeza y el aire perdió peso. La campana sonó por fin, sin mano, sin cuerda. El pueblo, que observaba oculto, exhaló. El clímax llegó sin gritos, con esa calma que pesa. La grieta cerró su boca y dejó una línea como cicatriz. Punto no. Don Rodrigo dijo: el equilibrio ha sido oído. Lucía sintió que la vergüenza se volvía tarea, y no carga. Diego dijo: trabajaré para el santuario hasta que mis manos tengan memoria. Mateo cayó de rodillas y el agua le lavó el rostro. Carmen dijo: no hay perdón sin vigilancia. El espíritu se deshizo en lluvia y dejó un olor a piedra nueva. Lucía dijo: seré guardiana hasta que el río me niegue. La campana se apagó con delicadeza. El valle quedó escuchando, satisfecho y alerta. El valle amaneció con olor a piedra lavada y pan recién hecho. La grieta sellada parecía una cicatriz serena. Don Rodrigo dijo: la paz también pesa, que nadie la gaste en orgullo. Lucía recorrió la plaza con pasos lentos y mirada firme. Los niños miraron al altar como si fuera un abuelo cansado. Diego dijo: mi trabajo empieza hoy, no ayer. Mateo evitó los ojos del pueblo y buscó sombra en los naranjos. Carmen dijo: la vigilancia es amor con los codos sobre la mesa. El espíritu no habló, pero la humedad del aire traía su memoria. Lucía dijo: no olvidaré el precio ni a quien empujó la deuda. Don Rodrigo, sin levantar la voz, mostró el bastón como juramento. El campanario dejó caer 3 silencios que parecían consejos. La comunidad trajo cal, cuerdas y silencio. Útil. Don Rodrigo dijo: reparar es enseñar a las manos a recordar. Diego retiró escombros con paciencia de penitente. Lucía dijo: cada piedra vuelve a su lugar si se le habla con verdad. El sol rompió las nubes y dibujó líneas en el altar. Mateo dijo: puedo cargar, aunque nadie me lo pida. Carmen colocó flores discretas, sin teatro. Un rumor de río pasó por la calle como visita breve. Don Rodrigo dijo: el espíritu mira la medida de hoy, no el teatro de ayer. Lucía sintió que la plaza respiraba al ritmo del trabajo. Diego dijo: no habrá atajo. La campana cayó a propósito para escuchar mejor.
En la casa de barro, Lucía abrió el cofre de su madre. El paño con símbolos de agua olía a resina. Carmen dijo, tu madre dejó instrucciones para días como este. Lucía leyó con labios apretados y no tembló. Don Rodrigo dijo, la custodia es camino, no medalla. Diego esperó fuera con respeto nuevo. Mateo dijo, si debo aprender, enséñame, sin adornos. El viento movió las cintas como peces quietos. Lucía dijo, habrá turnos de guardia y cuentas claras. Carmen sonrió sin mostrar dientes. La casa guardó un eco de voz que ya no vivía. El espíritu se quedó en la página como humedad fría punto. Al atardecer el consejo se reunió sin estrados ni voces altas. Don Rodrigo dijo, nombraremos responsabilidades sin herir dignidades. Lucía propuso turnos con nombres y horas. Diego dijo, yo tomo las noches hasta que el suelo me crea. Carmen anotó en un cuaderno que olía a lluvia. Mateo dijo, acepto limpiar la ribera y callar cuando el orgullo arda. Una brisa pasó como veredicto amable. Lucía dijo, el santuario no teme a nadie si todos lo sostienen. Don Rodrigo asintió con cansancio satisfecho. El pueblo encontró sitio en el círculo, sin esquinas. El cielo guardó la primera estrella como sello. La resolución cayó como lluvia fina que no pide aplauso. Don Rodrigo dijo, el equilibrio se alimenta de constancia. Lucía caminó el perímetro del santuario contando pasos. Diego dijo, cada piedra me conoce ya por el nombre. Mateo dejó un saco de herramientas al pie del altar. Carmen dijo, esta casa vuelve a ser casa. El espíritu no se mostró, pero el silencio fue claro. Lucía dijo, mañana iremos al río a cerrar la última costura. El pueblo se dispersó con cansancio limpio. Las sombras no amenazaron, solo acompañaron. La campana dejó un suspiro que parecía gratitud. El río los recibió con una neblina baja y paciencia antigua. Lucía llevó la cinta como quien lleva un nombre. Don Rodrigo dijo, cierra sin prisa, que la prisa rompe. Diego dijo, traigo piedras pequeñas para enseñar al agua un cauce humilde. Mateo guardó silencio, con barro en las uñas. Carmen dijo, el perdón bebe del mismo vaso que la memoria. El murmullo parecía aprender palabras humanas. Lucía dijo, aquí terminó el grito, y aquí se dormirá. Una garza cruzó arriba como firma. Don Rodrigo asentó el bastón junto a la orilla. El espíritu tocó el aire y dejó olor a metal limpio. El valle inclinó el oído. Lucía anudó la cinta entre juncos, como si cosiera piel viva. Don Rodrigo dijo, nombra lo que cierras. Lucía dijo, cierro la deuda de mi casa y abro la guardia del pueblo. Diego colocó las piedras con ritmo de rezo. Carmen dijo, que el agua no olvide nuestra vigilancia. Mateo, mirándose las manos, sopló el barro con pudor. El río respondió con ondas discretas. Don Rodrigo dijo, el espíritu cuenta gestos, no discursos. Una nube pasó y dejó un borde de sombra sobre el cauce. Lucía respiró hondo y ató el último nudo. El mundo cabía en ese gesto mínimo. El espíritu se dibujó sobre el agua como humo que aprende cuerpo. Y no trajo amenaza, trajo balanza. Don Rodrigo dijo, que nos mida con justicia, no con miedo. Diego dijo, ofrezco mis días hasta que la vergüenza se haga oficio. Mateo abrió la boca, y no salieron excusas. Carmen dijo, guardaremos el nombre prohibido en silencio, limpio. Lucía dijo, no pido premio, pido continuidad. El espíritu inclinó su frente de bruma. El río pareció bajar un dedo, satisfecho. La orilla se hizo más firme, bajo los pies de todos. El eco de cadenas se volvió música baja. De regreso al pueblo, la gente abrió las puertas como si llegara la lluvia. Don Rodrigo dijo, la guardia se reparte desde hoy. Lucía organizó los nombres con letra firme. Diego dijo, comenzaré en la torre, donde la campana escucha. Mateo pidió limpiar la ribera 3 lunas seguidas. Carmen dijo, yo cuento las velas y los días de calma.
El altar recibió las cuentas de Jay como semillas. El espíritu ya no se veía, pero el aire tenía su peso. Lucía dijo: el miedo aprende a ser respeto cuando se lo mira de frente. El valle asentó con los naranjos. Que suza. Al caer la tarde, Lucía se quedó sola frente al santuario. El viento trajo olor a metal, pero sin amenaza. Don Rodrigo dijo: cuando la historia calla, escucha. Diego guardó las herramientas y se retiró sin ruido. Mateo pasó la mano por la cicatriz de la piedra. Carmen dejó una vela y cerró el cuaderno. Lucía dijo que nadie pronuncie el nombre si no es para recordar el equilibrio. La campana dio un golpe único, redondo y limpio. El espíritu no apareció. No hizo falta. El valle respiró como pecho satisfecho. Y la leyenda quedó quieta, lista para despertar si alguien traicionaba.